landslide hoina rasta tu hoile lobole nai, pura lui jabole karne already crack hoina ase. Etu rasta pura crack hoi jaise, sabi. Apni khan ke dikhai di ase moi. Etu kina kurina moikhan phelabole paribo? Yate landslide hoina bishi dangor giri na ase, sabi. Gari berabole jaga nai. Hello, good morning, family members. Aji Village Life Update channel para welcome kuri ase. Apni khan ke hodai moi bad road condition laga moi apni khan ke video dhali thaka nisna na. To moi khan phale tu hoile, moi khan laga lifeline na, rasta tu hoile ekta hi thake. Etu bi kacha road. Etu tu hoile aji shuru kura nohoi, etu rasta bona piche te more than 100 years eneka jai na ase. Hoile bi still eta tak bi etu rasta tu same, kun para bi maintain nokure, nohole to kun para bi tate jongol sapha nokure, nohole to kun department para bi moikhan ke nasai. Etu karne moikhan accident te jan ja bi ase, nohole to gari khan bi eta notun kinile bi, ek hapta piche te purana hoi jai eneka na. Ekdam gari la condition khan bi biya, nohole to gari khan kinibole bi mon nai. Nohole to mon pra ki ki saman bukhi na moikhan la bosti tak pongchibole nimite 23,000 fare loi. Eneka rasta ekta moikhan bishi far jaga te, Mon district pra 103 kilometer far eneka laga bosti te thaki ase. To tate 11 villages laga major te rasta apni khan ke hodai moi laga update te dhali na thaki ase. Kita summer pongchibo, summer te kineka thaki etu nisna. Kita winter pongchibo, etu time te bi eku changes nai. Same etu nisna etu laga condition thake. Hodai gari to phasi thake. Aji bi kun para bi kuribole napara jaga te aro landslide hoina rasta tu hoile lobole nai. Pura lui jabole karne already crack hoina ase. Etu khan apni khan ke dikhai dibo. Last tak sai thakibi. Aro yate ekta culvert ase. Etu culvert bona tu hoile 2007 te banaise. 2007 te bona laga eta kiman sal hoina thakibo. Etu culvert ase sabi. Culvert banaise to pura yate moikhan 11 villages major te nodi, chutu nodi. Etu Changnyur bosti aro Kenjensu bosti major laga border laga nodi ase etu. Chutu nodi ase. Etu nodi laga culvert tak bi bonabole laga eku scheme dibole para nai. Apni khan ke dikhai di ase. Yate sabi, yate rasta ase, etu pura crack hoina ase. Etu to hoile main jaga te ase, apni khan dikhi ase. Mane etu rasta ase. Chutu ase, hoile bi yate one way kobo na, etu half way kobo, ki jane, hoile bi apni khan dikhi ase. Etu rasta pura crack hoina ase, kali rati. Ephale para jai na dikhai dibo. Etu culvert tu hoile eta koa nisna 2007 te bona laga ase. Etu bi ki la scheme te para bonaise, kun para bonai dise bi moikhan najane. Etu moikhan bacha time thakise. To etu sabi. Sabi to pura bitor te pura phelai loi dina ase. Aro tate landslide hoina ase. Etu niche tak sabi. Pura landslide hoina loi jai na ase. Sabi. Etu rasta eman chutu ekta ase. Etu jaga te Sumo bi yate berai, Tata bi yate berai, chutu mutu gari yate berai. Aro eta moi koi thaka nodi tu etu ase. Nodi bi nohoi, etu nara ase, chutu nara ase. Hoile bi etu ke tak bi maintain kuribole moikhan ke eku scheme nadi, nohole to eku yate maintain kuribole dia nai. Aro eta apni khan ke dikhai di ase. Etu moikhan la Kenjensu bosti par hoina eta charta villages ja rasta ase. Charta bosti te ja rasta ase. To sabi, moi khan la mon dukh ekta etu ase. Etu rasta pura crack hoi jaise, sabi. Apni khan ke dikhai di ase moi. Eku bi nohobo para yate, sabi. Etu rasta pura crack hoi jaise, sabi. Etu pura chinda hoina ase, sabi. Yate tak, sabi. Etu rasta pura yate crack hoina ase. Etu pura loi jabole karne bhabna kuri ase, sabi. Etu rasta tu pura tate nodi tak, yate para nodi tak to loi jabole karne already crack kurina ase. To etia aro dikhai di ase. Etia ekta jaga te pongji na ase. Opor para sabi. Bishi dangor landslide hoina jaga bon kurina ase. Etu ke kuntu department para na, nohole to kuntu authority para yate modot kuri dibo. Nohole to etu kina kurina moikhan phelabole paribo? Yate landslide hoina bishi dangor giri na ase sabi. Gari berabole jaga nai. Bishi biya para landslide hoina ase, apni khan bi sabi. Moi khan la dukh to eman tak ase. Hoile bi etu para bi bishi dukh ase. Hoile bi moikhan, moi nopongja, nohole moi para dekhabo napara bi bishi par hoi jai na. Nijor mon para hi kandi na eneka chari dia bi ase. Hoile bi etu aji moi berai na ahisile, hoile bi etu nisna. landslide hoina etu nisa bishi biya pra gari aha joa kuri na pare na. Aji Sumo bi na jai na, na thaki ase, na thaka pra apni khan ke dekhai di ase. Viewers khan, moi hodai koi thaki apni khan ke, bishi dukh na, bosti majot te dukh bosti tu hoile, Konyak te hoile bi moi khan ase. Mohan Mopung Hongkong Range koina ase. Kile koile tu apni khan jani ase, 11 villages laga rasta. Posong din bi public khan jai na eneka jungle kata apni khan dikhise. Asol te tu PWD khan la kam ase, government la kam ase. Hoile bi ekta MLA na, bosti bosti jama kuri na vote thali na olai dia na, ekta MLA pra tai laga pocket pra olai na puisa di na mohan ke jungle tu kati bole dise. Etu pra mohan etu jungle kati dise. Nohole tu rasta te etu thali dia nai koile tu bosti ekta na maintain kuri thaka, nohole bosti ekta ke develop thali thaka, nohole stone pavement kuri thaka, nohole tu bosti te ghor ekta banai thaka, nohole rest house camp ekta banai thaka, etu nisna laga puisa tu rasta te, government laga rasta te hali dise na. Apni khan bi ekta bhabna kuri sabi. Aro etu aji etu apni khan ke, etu rasta pura crack hoina ase. Yate pra bishi dangor chinta crack ase de apni khan ke. Etu rasta yate tak ase, hoile bi sabi, yate tak ase de, etu tu sabi. Yate pra tate moi dikhai dia hat bon kurina ase. Etu jaga moi berai ase na, ete na. Etu jaga pura landslide pa loi jabole nimite na, eman tak lobo koina, tahan already kati na ase na. Etu jai jabole ase. Kiman din thakibo, nohole tu kiman aji na, aji jabo na, kali rati jabo na, kita jabo, etu giri jabo najana hoise. Etu sabi. Yate aro, yate. Moi bi etu skip kura nai, apni khan ke bi dekhaise. Sabi. Bishi dangor, sabi. Aro etu culvert ase, sabi. Culvert bi pura giribole time hoise. Etu ki pra rukhai na ase najane. Etu pra mohan dukh, mohan la dukh etu ase, sabi. Apni khan ke dekhai di ase. Etu baba ekta postman ahi ase, tai bi kot jai na ase. Hak bai baba. Ka ngi tai kha nang na. Si, amu ba tai ba se lu. Tai bi bishi afsos te ase, postman ekta ase, mohan Mopung Range laga postman ase, tai bi bishi asuret te sai. Ai tai hai to ase ne ngam na ni. Etu giri jale to mohan gari khan berabole to sapna ase. Etu chutu mutu, etu puila, etu culvert ekta tak bi kunba bi banabole para nai. Nohole etia eman dangor, nohole etu 30, 40 meter etu giri jaile to kunba yate culvert banai dibo, nohole to kunba yate madad kuribo, kun ase yate madad kurila manu? Etu karne morom pra moi khan laga dukh bhabna kuribi, public khan na, mohan bi apni khan laga state bitor laga, apni khan district bitor laga manu ase, apni khan morom pra sai dile bhal ase, public khan dukh pa laga kotha apni khan ke etu pohonchai dia laga ase. Viewers khan, moi pra koa majot te bishi galti koina bi thakibo. Hoile bi hoi, government khan pra equal na, equality mohan eke nisna sai thakibo Nagaland pura ke. Hoile bi apni khan ke to hodai sal nohoile to 10 years, 20 years majot te ek bar to apni khan ke to maintenance to di thakibo. Mohan la bosti laga rasta to moi laga baba junam nukura time te banai dia laga ase. Eta moi la baba to hoile 70, 80 years hoise. Moi laga sal to hoile 30 years hoise. To kiman sal hoise? 100 years to par hoina ase. Eta tak bi ekku maintenance nai. Etu karne rasta pura biya hoina khatam hoi ase. To mohan berabole jaga nohoile to mohan pra Mon dikhibole nohoile to Dimapur Kohima dikhibole to sapna ase. Kita bi thing pra berai na jabole na pare. Apni khan bi jani ase. To viewers khan, morom pra etu to concern department khan ke na, morom pra etu nisna laga video to pohonchai dile bi bhal hobo niki? Kile moi khan la dukh apni khan ke bi dekhai dia ase. Etu to nigira age te bonaile to nohobo, giri ja piche te kineka hobo, etu giri ja piche te bonabole lagibo. Etia pra gari bera nai, etia pra gari nibera na thaki ase. To etu kita giri jabo, etu time te bonai dise koile time te berabo paribo, nohoile to mohan berabo naparibo. Etu karne apni khan bi prarthana te madad kuri dibi. Moi khan to bishi dukh pra na thaki ase koina apni khan ke eman tak janai di ase. Thanks for watching everyone. Bhal bhal video khan update kuri thakibo. Etu bi aji mohan pra etu video thala dikhi na kunba manu pra bonai dibole ahe na, nohoile kunba pra visit kuri na aise koile to moi video te loi na anibo koina eman tak janai dise. Kun age pongji na, nohoile kun pra madad kuri bhabna kuri na ase. Isor pra etu ke assist, nohoile tola family ke blessing dangor ahibo koina etu bi janai dise. Thik ase. Thank you so much everyone. Kiman juma saise. God bless you all.